Hello. Good evening. Turu turu tara olode bolara helon. Shubho Boishakhi Purnima uddesho gurinei ham gocchon. Te ham goranar pore tara bolara helon ni ibet milegune. Mile morode ai milinei. Kokila Bidarshan Buddha Vihar, Papum Pare District, Arunachal Pradesh, India. Ei indi ham gotton, indi dole sajadon. Shubho Boishakhi Purnima, Buddha Jayanti. Trisirito bisarito din upolokko gurinei helli obo agami helli. Te se hetuti tara ham gocchon dol guri sajeyon. Ei ibet bolara helon. Hamani sej goranar poredi. Ei. Ibe olode Pirija Chakma, ek lombor. Uboyo ek lombor. Ibe olode Nobina Chakma, ei no lombor. Ibe olode Bondona Chakma, Maya Chakma, Sanjana Chakma. Ei bolara se gecchon.